Y gwaith ydy lleihau y dŵr sy'n cael ei golli allan o systemau dŵr. I ddweud y gwir, mae sefyllfa yn eitha trist bod ni'n colli tua rhywbeth o un rhan o dair i fwy na hanner y dŵr sy'n cael ei gynhyrchu. Felly, gwaith dwi'n ei wneud dros y byd, dweud y gwir, ydy creu systemau i alluogi ni wybod yn union lle mae'r beip yn diholti, ac hefyd i fedru gweld yn union pryd mae'r beip yn holti a dewis a penderfynu os ydy o'n werth gwneud rhywbeth yn ei gylch o. Hefyd yn y bôn, mae dŵr sy'n cael ei golli yn broblem economaidd. Mae'n broblem i'r amgylchedd, ond mae'n broblem economaidd. Heb dŵr does yn bywyd. Felly, be dwi'n hoffi ydy bod fi yn gallu defnyddio gallu sydd ddim ar gael llawer trwy'r byd i fedru helpio i newid y sefyllfa ac yn y bôn i wella safon bywyd o bobl gyffredin.